Hey, hey, good afternoon, good afternoon. How are you guys doing? How are you guys doing? And yɛn again. I'm waiting for my son from Kumon. Kumon. Cɛ nɔ kä tutoring jia. Then cɛ lɛ go̱r ku nɛ nɛ bä lɛ ben right a little bit kɛ ku liɛpä guam. I think you guys see what I wrote on there. Imagine people can lie. Imagine. Imagine. You know, yesterday evening I was on Clubhouse actually. It is something that doesn't make no sense, to be honest, actually. Imagine, Anyuak people, they have to just create a big club room, like they have to create a big room. I think 300 taken thing. I don't know why my sister Nyabang even managed to be there, saying condolences for something that didn't happen. I don't know when Gatluak Bompal did something like, oh, he's the one who insisted the war and so on. They play Gatluak Bush. I don't know when did Gatluak make this video. But yesterday, anyone know that someone died in Gambela? Actually, I tell them because, you know, they opened the room as well too about what happened in Adong. And then it's okay. I told them that this one is a reality. It's a reality, and then let us talk about this one and why it's happened and when it's happened and who started in the first place. But this is crazy. Yes, you guys imagine. You see the Dinka people, they come, "Oh, I send my condolences to Anyuak people. They got killed in Gambela by Nuer people." I say, you guys are really crazy. Do something make sense. If I don't know, if I'm not sure, if I'm not sure about something happen, I don't even lie. Wait, what? Come on. They are the one who shoot the bus. To kill, they are the one who kill people in the bus in Abuol. Now they come on Clubhouse. "Oh, our people die in Gambela." Imagine. Imagine. Our family Dinka, they are really sending their condolences. "Oh, the Nuer people, they did this, they did." Yeah, what happened in Adong, we all know it, and I tell them even in my D room while I Wilson, because this Wilson from cualedi, from this Dinka, cual kɛ din kɛ jaŋ, di jaŋ di thiek kɔn Wilson ti ran Malus, from Dongjol. Cieŋ kä yuɔr piny. But it was Apuk too. Apuk ŋäc jɛ ni a kuac kɛ wi̱dɛ kärɔa. Apuk jɛ, "Oh, nyɛ yɛn she's too much. Hey, nyɛ yɛn she's too much." Why you can lie? You have to lie for something that even God, people didn't even fear God too, to begin with. How come you make something that didn't happen? How come you make it happen? You make the room and you all just wasting your brain. Hey, Nuer people, we have to start lying. Because these people we are dealing with, we dealing with the snake. These people, they can make up this story that didn't happen. When I tell them this youth from Ngok Lual Yak, they went to Panakuach, Manakuach, actually, was August 29. "Oh, you didn't report it on." I say, like, we don't know how to cry on social media when things happen. We just know that thing happened and we can solve it quietly. Not like anything, even someone ca yieth a kuɔk, ci na wä kä social. Ciɛ ma bär, rum in di̱i̱t, ca lɛp, junɛ, kɛn ju diaal wä ni kɛ dhi̱n, but cuɛ kulɛ wä ŋuɔ̱n kä rum a di̱i̱t kɛ ɣöö ca ŋäc a kɛ ɣöö bä ruac ciɛ jɛn. Thiek jɛ, we have to talk about what happened in Adong. Instead of you bringing light, the pig, the something that you cannot find out, you go cɛ tuɔɔk. Bär, ciɛ man wä guɔk, ciɛ nä rɛ gua̱a̱r. This is not fair. You have to be honest. If you want people to trust you, be honest. Even one bär kan ca bär jɛ bi kulɛ kɛ lɛl jɛn. A ba kulɛ wee ca wun. But they say, "Oh, our people killing in Gambela. Oh God." And this Dinka fall for it. And ci nɛy gak thi̱n ɣän a puk yesterday. Ɛn yɛn she's too much. I don't let let this nonsense go. Did something that didn't happen in Gambela. They killed the bus. They are the one who shoot the bus. Man mi gɔaa Thoŋ Jaŋ. They are the one who shoot the bus. And when the war, and you know, when the student know that, because those students from Anyuak, I think they have, like, kind of Badwal Gora High School, kara in Wara Chejen Kanyulan. And then they try to run. They try to fight. Who got shot? They are the Nuer son who got shot by the Nuer police. Now Anyuak went on social media, "Oh, we got killed in Gambela." I was, these people. We Nuer people have to start lying. This is how they can know that everybody can create something. For us to be honest, sometimes mɛ dan wut mi te thin jɛ na jiök di di. Cu rɔ jakä bi ji̱n guɔn ka jɛ lɔŋ. Kä cu rɔ jakä ɣöö nɛnɛ bi ji̱n guɔn thuk ɛlɔŋ. Liɔm kɛ kɛ naŋ rɛw. And then I was like, no. But this is a reality. We just have to make history as well. Imagine ko yesterday, everybody on Clubhouse, they say, send your condolences to Anyuak that nothing happened in Gambela. Nothing. Nobody kill Anyuak. They shoot the bus. They kill people. They wound people. But they still have a gut to come on social media, Clubhouse. Our people was killed by Nuer people. Come on. Sham jiec. Apuk. Apuk George ɣöö ji̱n kuɛn Nuɛrä. Mi wut yɛn ca ŋä yuɔr piny after 2 hours, ca ŋä yuɔr piny after 2 hours. But Wilson, he was mad. He was mad. Thil mi a lät kä jɛ kɛn doŋ jɔl, thil mi ca lät kä kɛ. Dee gak ni ŋɔk ti ti jɔk kiɛ ti. Ti kun a lɛ wä kä baliɛ. Cɛ yɔ̱ŋ pan kä social media. But cɛ ŋä pal thin wen Apuk bi, nyɛ yɛn, nyɛ yɛn, she's too much. Nyɛ yɛn, why cannot be too much when you cannot accept the fact? Ca ŋä jiök ma dit nyɛ yɛn. You tell people this one happened in August 29. Yes, it's happened in August 29, but we are not a cry baby like other people to put everything on social media. Yes, we wrote it. Even those, the spokesperson about White Army, he already wrote it. I tried to send it to Madid. Maybe this is wrote by the White Army. I don't want it. And then what do you want? What do you want, actually? What truth you want? Hey, we Nuer people start lying. This is the language of South Sudan when they lie. Yes, what happened in Adong yesterday, I talk about it, and then I feel, I didn't say, like, condolence. Actually, it's happened. It's not fair. It cannot happen. But they started first. They are the one who went to Manakwach. They are the one who take the cow as well. They are the one who kill the people first, in the first place. And we don't have a problem with them to begin with from the beginning. Now they are the, hey, this group of people, and you can't mean it. A yɛn Nuɔri bia ŋa̱c ni ko̱r cia kac bi ŋa̱c. You guys have to lie right now. Because this is how we survive in this country. Because pan, imagine ko̱r dee la ni wä kän gaat nɛy ti li̱w ka dɔ̱ŋ. This is the reality. This is happened. It's happened like this, and because I cannot deny something is happened, I say it's happened. But remember, these youth, they are the one who started to begin with. If the Nuer youth go there, it's because this youth of Ŋɔk Lual Yak, they are the one who started. We are neighbor. We don't want to go through this again too. And if we have a way to solve the problem, we have to. We are family. We take on kɛ intermarriage. Kɛ Ŋɔk ti la Ŋɔk Lual Yak. If you see, ɛn mi cual iŋa diɛ la rɛy cieŋ kuoth nan kɛ liw a gan nyal, ŋu kɛ nyam mi ca kuɛ rɛy ŋa̱t is bär. Anyuak, you can't lie. You can't lie. Your people killing Gambela yesterday when the Nuer people are the one who cry. And you know it very well. Ɛŋa bi ko̱r kap kä social media kä Clubhouse ba luäŋ yɛ kɛ cry kɛ nɛy ti kä li̱w. Mi cɛ wän a Gambela cia na dee nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Wuu, ɛn ta̱a̱ kɛ tam tec gat dee nɔŋ kä kumɔn. Cɛ nɔŋ mɛ cuali ŋa̱t kä tutoring. Kɛ gua̱a̱th tɔt bɛ te thi̱n kɛ 1 hour. Ɛn cɛ yu go̱r ko̱n ɛnɛ bä nyɔk ɛ bä lat gua̱a̱th ma pan cɛ ta̱a̱ thi̱n yɛ ro̱l thɔt kä Clubhouse. Kä ro̱o̱m a dit. Because the way they insult Nuer people is not even fair. Nuɛri ci kɛn bä kä social media bikɛ bä wi̱i̱ kɛ ti nyuɔn nyuɔn ti tuɔɔk. We don't cry over any small thing happen. Hey, wä kanɛ wä la̱t kä Radio Tamazi? Ɛŋu kɔn ɛ wä la̱t gua̱a̱mɛ? There are people who like to just anything happen, even a small thing. Even one person got shot, you have to just cry on social media about that person. Ciɛ jɛn canɛ wä thi̱n ciɛ ma kɔn weri. Even Gatluak Pal, I don't know what he did, tëë kä mɛ cualɛ tëë kä Australia. I don't know. I can't ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ ɛn ɛmɛ jɛ ram ɛnanɛ ku wuɔr kuec insisted role buny and so on. Ɛn ira ɛn gat dhuaar mɔ mɔ lat kɛ ciɛ muɔr i̱ jiäk kä ti kɛ boc. You know what? I love Gatluak Pal. And I like the man that ko nɛnɛ mi la thuɔk. Ɛn ɣöö pan i̱ jɛ nɛ kɛn wä lɛ video kɛn nɛ kɛn ti ya lä kä kɛ mɛlɛ. La wut a yi̱ri nyɛ baŋ, I don't know what you was doing there. Condolence to something that didn't happen. Are you guys kidding me? But cɛ wä ŋuɔ̱n bä rɛɛr kä jɛn com a di̱t cäŋ mëë ci kɛn a yuɔr piny ci kɛn a lɔ lat, I don't care. But from the beginning, I tell them that we have to talk about what happened in Adong, but not something that didn't happen. How come you are the one who shoot the bus and kill people there and come on social media, "Oh, we got killed by the Nuer people." By you got to do man. Kiir Mayardit, thank you. Thank you, pan tëë nyamɛ lɔcdɛ waŋ wa kuac kueth a kuac jɛn a go̱o̱r wä bia kuac ben wee kumɛ wee no. Ji̱ kumɛ kuɛ biɛt kɛ biɛtdun. Leave these people ko kɛn ji̱ da̱a̱ wecä, they have to understand themselves right now. I̱ mi guic i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ yɔc ci mi tɔt tuɔɔk kä ji̱ ɛ kumɛ yɛ. You have to involve yourself. You started. Why you calling on kumɛ? For what reason? Ɛ jɛn ɛ gak kɛ a buk a puɔk kɛ ŋä kɛ ci nyam jɔlɛ a puɔk kɛ ŋä pan. I̱ ŋä jiök ŋä ma ci nɛy kumɛ la jɔl ɛŋ we cry. Why you cry calling kumɛ when you started? Finish it. Do it yourself. Cä ŋä yɛn yɛn a puɔc. I̱ kä ɣöö tɛm mi tɔt a ji̱n kumɛ. You have to involve in this because these Nuer people, these Nuer people, what did we do to you? When you are the one who started, and you think kumɛ is belong to you alone? Kumɛ is belong to everybody. Kumɛ have to stay out from this thing. Let the kumɛ stay out from this thing. And you too, even White Army, they don't have anything to, they don't need any. Thilɛ kumɛ mi go̱o̱r kɛnɛ kä government. It's still South Sudan government is still our government as well. Let these people deal with themselves. When they know that they are unable, they have to leave this nonsense. Fighting for nothing. Ciɛ kɔn te kɔn kɔn nɛy ti a kualar kɔn nɛy ti te kä Upper Nile te kɔn kɛ kulɛ kɔn rɔ pɛc ci kɔn kɛ mɛ pɛc kɛ nɛy tini. No. They started in August 29. They are the one who started in August 29. And we have a system. Then mi te rɛy riɛm nan kɔn diaal. You did it to me. We have this system of Moses. You, ci waŋdä ci mut bä waŋdu bä mut. You took my cow, bä wä bä ɣɔk wä. Cow ci jɛ röm mi diön te kɔn. Ci jɛ ŋua̱c jɛ kɔn yɛn kɔn thin. Bi ben bi nyɛn kä bä naŋ. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö bikɛ ben te ku yɛ rɔ lɛl ku yɛn rɔ dol kɛ kumɛ dun ɛn ɣöö so ɣɔn. I hope Kiir Mayardit has to tell this soldier stay out from this. Let these people solve their problem. Ŋäcnɛ ɣän ŋɔɔk lual yak bikɛ wä ben bä, bikɛ bä näk bä. Ŋuɔ̱t bä ba kɔn näk bä tu. If that is the system we want, if we don't want peace, it will go on. It will be like these people, what is these people called? Murle. Cikɛ na tuaŋ tëëkɛ kui̱dim. Ba tuɔɔk kä kɔn. Ba tuɔɔk kä kɔn, I'm telling you. Ciɛ ma dee bär dee rum di̱i̱t mi ci com ni kä ɛn wen kä puɔr an wet kɛ di. I̱ ca kɛ näk. Okay, di jaŋ nyɔkɛ ji̱n kiɛ nyɛ wal. Nyɔkɛ ji̱n. I̱ ca kɛ näk ɛ nuɔ̱ri kä Gambɛl. When it's lie, pure, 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 pure lying. Kä cua cieŋ guɔ̱ri ni Deŋ ka cua kɛ nɛn. Sorry, we have to send our condolences to Anyuak who got killed in Gambela. Come on. Find out the fact first. You know what? You can send your request. I didn't see it here. Dijango too. Bring it. Yes. Ciɛ näri dɛ. Ciɛ näri gua̱a̱r. Ciɛ näri lul. Ciɛ mani kɔk wɔk. Ciɛ mani nyi wɔk. This is not fair, to be honest. I have your blood, but that one is not fair. Because you guys cannot be lie like this. You cannot be a liar like this. Tell us the truth. You are the one who killed Nuer people. You are the one who shot the bus. Now, hey, Nyabang, I want you here. I want you to tell me what you doing on this nonsense show yesterday. Room. When you know it clear, they are the one who kill Nuer people. Okay, bi Nuer rɛc. Ciɛ Nuer gua̱a̱r ɛ. So gat i̱ rɔ kuɛthu. Yeah. Ɛ jɛn ɛmɛ go̱r ɣöö kään, I don't know, I was surprised yesterday. I was really surprised. For I not to lie. Tedi, tedi ni kan jama gua. Malɛ, malɛ, nyalun malɛ. Mal mi gi̱i̱t, mal mi di̱i̱t. Yɛn tedi ni. Kɔn thin mal yɛn. Mal nɛ lɔŋ, mal nɛ, mal nɛ. Okay. Welcome. Cia ciöm mi gua. Cia ciöm mi gua cia lɛp duŋ ja̱a̱n ɛn duŋ bär mɔ cɛ pua̱ny nath cia cop cop cia mar kɔ. Lan kɛ min dee lar, kɛ min dee lar kɛ ɣöö pan nɛɛni kɛ wiee, kɛ wiee kɛ te ɣöö nɛnɛ tëëkɛ gɛla, tëëkɛ nak, tëëkɛ ba liet cual dee a dɔ̱ŋ mi ca ba nak piny ɛ Nueeri. Ca dɔ̱ŋ ca nak piny ɛ Nueeri, ca dɔ̱ŋ nak piny ɛ Nueeri kɛn kɛ wuni. Yɛn Nueeri, yɛn mäni, ŋu ci yɛn wuni ci yɛn ka go̱o̱rä. Kuɛ lɛ gee lɔŋ riet ɛmɔ ni in te. Gee ŋä lɔŋ riet ɛmɔ ni. Gee ŋä lɔŋ ciɛ mar kɔ. Wuni kua kɛ lɔŋ go̱o̱r ni. An pan ŋä dɔ̱diɛn ŋä dɔ̱diɛn ɛ kueth kɔn yɛ ciek ɛ pan kɛ ciek ɛ dɔ̱diɛn ɛ pan ɛn ɛ kueth ɛ gɔaa den ɛ keny ni piny ŋɔn kɛn. Mɛ cä kueth ni kɛ kɔmɛni ala mi tuɔɔk ni jɛn jɛn ɛ ala ɔ kɛn mi la kɛn a guic ɛ ɣɔn ɛn ɛ Nueeri cikɛ tekɛ riɛm, Nueeri kɛ nɛy ti tekɛ riɛm. Ala kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r cia tok kɛn cäŋ ɛ pan ɛ mɛ nyiey na kɛ kumɛ wut ɛn ɛmɔ cuali Salva Kiir ɛmɔ. Ani kɛn cäŋ ɛ pan ɛ kɛn dee jiɛn ala ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn puɔm mi te ɣöö kamda kɛ ji̱ keny bi nɛ, ji̱ keny bi nɛ kɛ päl ɣöö cikɛ ruac kɛ thok ja̱a̱n. Yes. Yes, kɛn ja̱a̱n ruac na kɛ thok diɛn wän kä bi puɔ kan kɛn ani nyieny kɛ kɛ. Kɛn bɛ ruac kɛ kɛ thok Nuɔrä bi puɔ kɛn ani nyieny kɛ kɛ. Yeah. True. Ɛnɔnɔ. Mɛ dee thok Nuɔrä dee kul wä nööŋ kɛ ɣöö nɛ kɔn ci nɛ kuany ja̱a̱n mɔ dee la löŋu. Ala nɛmɛ, ala ciɛ tuacdan ɛ kɛn ŋäc ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kɛn ɛ kɔn thuɔ̱k. Yɛn ɛ kɛn ŋäc ɛ gɔaa, ɛ kɛn läth ji̱ dhi̱i̱kiɛn, ɛ kɛn läth kä ciɛ lätdiɛn ɣöö nɛmɛ ciɛ mi bi thuɔ̱k. Ɛ kɛn läth wi̱i̱diɛn ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ cɛ bi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ɛn duŋ Nuɛɛri, ɛ Nuɛɛri ci kɛn a tuk duɔ̱ɔ̱r ɛ tëëk kɛ diɛn duŋ mi ca kɛ tuɔ̱k go̱r. Bɛ jɛ mäth cuɛ. Ɛnɔ. Nɛɛni kɛ tekɛ dam dam ni gua̱a̱th tekɛ dam dam ti ruac kɛ ɣöö i̱ Nuɛɛri, Nuɛɛri, Nuɛɛri. Kɛn ŋu la kɛn duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ɛ ba wä cɔl ɣöö i̱ ba na ciöl kumɛ kɛn ɛ kumɛ mi diɛn kumɛ teti kumɛ ca ko̱rɛ ca ŋic bä. A ci na la dual bä kɛ kumɛ bä. A ba kul wä nɛnɛ tëëkɛ kumɛ näk na kumɛ diɛn kumɛ nɔmɔ kumɛ diɛn ɛ kumɛ diɛn la kɛn a cɔl ɔ. Kä kumɛ tëë South Sudan belong to all of us as well too. Ɛ jɛn cä kɛ jiök mi ni ci Clubhouse yesterday, cä kɛ jiök leave Kumɛ out because they started on August 29, they came to mi cuali man kuacä, cikɛ ɣɔk naŋ, cikɛ naan näk, they started. And then, you know, tɔ kɔn kɛ system kä ɣöö nɛnɛ, mi ci näk bi wä näk, ci ɣɔk naŋ wä ɣɔk kun naŋ. And then this is how you can feel it too. Mi cin ca ji̱ rɔ näk muɔɔr ciɛ jɛn. Ca min i̱ jɛ nak kä gatkiɛn kɛnɛ mänkiɛn dee kɔn. Ɛ kam dee min ni ko mi nyɛny na kɛ 4 a.m. in the morning. Ɛn ko̱r mɛ cɛ tuɔɔk, nyalul ko̱r mɛ cɛ tuɔɔk. Mi tuɔɔk rɛy wi̱c mi te rɛy dɛ kɛ gaat kɛ jiök kɛ det kɛ man plɛni. La keni thok dɔa mac la wee piny baŋ. No. No. A thok dɔa mac mɔ la wee piny baŋ. La tiɛk kɛ dee ti näk kɛ piny kä kɔn weri ŋic kɔn ɛ gat dhɔal mi cäŋ ca jek ca näk. Per ɣöö ciek man dapä ca näk, ca gat nyal ca näk kä kɔn weri. Lakin kɛ ɣöö ci kɛn tuɔɔk kɔn jiɛtdɛ. Banɛ wä kä min go̱o̱r kɔnɛ. Ɛnɔ, ɛni ɣöö kuɔla ɣöö kɔn nueeri ɣöö thilɛ kɔn mi ti gɔw puc ti dee nyieny kɛ na kɛ kɛ ci kɛn kui̱c ɣöö kɛn cikɛ dap kɛ na. Kɛn pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ kui̱c kɛn ɣöö nɛnɛ kɛn kɛ gaat nyiee nueeri kä nueeri tekɛ gaat nyiee ja̱a̱n. Kɛn kɛn ŋa̱c tämɛ. Kɛ ɣöö mi ŋi̱c kɛn ɛ nueeri kɛ gaat nyiee ja̱a̱n kä ja̱a̱ŋ kɛ gaat nyiee nueeri. Ci kɛn ɛ lo̱ŋ ni mi duŋ ti ba wä tɔ nueeri ci nueeri nɛmɛ cu lɛl, ci nueeri nɛmɛ cu lɛl nɔmɔ ciɛ gua̱a̱dɛ. Pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛ lät ji̱n ni kiɛn gua̱a̱ ɣöö nɛmɛ cɛ bi thuɔ̱k. Banɛ la̱th ɛ beginning pa̱nykun yɛn ja̱a̱ŋ. Whether ram mi ti yɛn gat yɛn jɛ bia rot bia nyieny. Kɛ ɣöö cɛ tuɔk nyieny na kɛ kɛn. Ɛnɔ. A thuɔ̱k a di̱i̱t. Ɛnɔ. A duŋ mɛ kuakä pal kua̱t kɛ tiɛt kɛ ɣöö bär ŋi̱c kɛn mɛ ca kɔl lät kä kɛ. Ɛ rol buny ŋi̱c kɛn mɛ a kɔl lät kä kɛ ka̱n kä kɔn, ka̱n kä kɔn gɛth. Ka̱n kä kɔn gɛth, pa̱nykiɛn kɛn bär kɛn kɛn ŋa̱c ɣöö kɛn ca kɔn gɛth kä Ethiopia. Yeah. Ɣöö mi ci nuɔ̱ɔ̱ri rɔ̱diɛn kulɛ pal piny nuɔ̱ɔ̱ri. Akin yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal, yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ciɛ ma mi liŋ yɛn thot, mi liŋ yɛn thot lat kɛ mi ciɛ ma nuɔ̱ɔ̱ri mi la yɛn thot liŋ kä social media la yɛn a ŋäc ɣöö imɛ lat kɛ i̱ löŋu ciɛ ma yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ ma kuɛ mier, nueeri mierɛ, mierɛ tuɔ̱ŋni diaal, mierɛ kɛ jɛpɛ, mierɛ kɛ ja̱a̱ŋ, mierɛ kɛ bär. Mi̱eerɛ kɛ tɛɛt. Mi̱eerɛ kɛ yɛ gabil mi go̱r jɛ ɣöö nɛnɛ bia nyieny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci nɛ ŋa̱c, ca ŋa̱c yɛn cia rɔ̱dun ŋa̱c ɣöö yɛn do̱r kɛl mi ca ŋa̱c ɣöö nɛnɛ yɛn te yɛn kɛ thöp. Ŋäc yɛn ɣöö mi cia ko̱r dee raan duɔ̱ɔ̱r dee raan ɣöö lɛl dee rɛy ko̱r. Ca ŋa̱c i̱ ba yɛ nyuak kɛ dup ti gööl. Ciɛ ma mi̱eerɛ Nueeri, mi̱eerɛ. Mi̱eerɛ cuarɛ wi̱dun ca a cia nɔk kä kɛl. Kɛl wi̱dun cia nɔk thi̱n. Cuarɛ a lo̱k ni ɣöö nɛnɛ. Mi cia ko̱r ca tuɔk gua̱a̱m ɛnɛ bia tɔ̱ɔ̱cɛ bia niɛn. Ɣɔk tɔ̱rɔ̱ mi cia kɛ naŋ juɔr kɛn gua̱a̱m göl. Ɣɔk ja̱a̱n mi cia kɛ yi̱k naŋ juɔr kɛn gua̱a̱m göl kä wiee. Ma la bun nɛy kɛ wiee ni cia ŋɔ dee kula gua̱n ɣɔn nak kɛ gaat kɛ pay gaat kɛ näk gual mec kɛ pay ŋuan ca näk ma pay dɔ̱k. Bun nɛy kɛ lul män täämɛ ni. Dee kula gua̱n ɣɔn ɛnɛ dee li̱w ni Nueeri kä ro̱diɛn tëë gabil mi ci li̱w. A gabil mi diɛn kua go̱r ɔ bi li̱w ni ɛn bi thuɔ̱k ni jɛn kɔn ci ni bi thuɔ̱k kɔn Nueeri cä mi dɔ̱ mi gat kɛl bi kɛn ŋa̱c bɛ ba nyuɔ̱th kɛ gɔaa. Mi liŋ yɛn jɔwdɛ yɛn panykun yɛn gaat Nueeri. Bɛ dhɛt yɛn Nueeri Nathɛr ɛ gɔaa liɛŋɛ jɛ ni gɔaa yɛn ji̱ käny ni gɔaa lath yɛ kä ciɛ lur nɛmɛ. Kɛ ɣöö lia̱a̱ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Lia̱a̱ mɛ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ rɛy Nathɛr. Kɔn cakɛ thil ri̱c ni kɔ ti bul in tämɛ kä cakɛ thil guɔ̱ɔ̱r kɔ kɛ guɔ̱ɔ̱r kɔ cikɛ thuɔ̱k kɛn diaal. Kɛ ko̱r 2013 mäni 14 mäni walɛ. Kɛn a ni ko̱r nakä kɛ muc muc ni rɛy wecdiɛn diɛn a bä ni rɛy wecdiɛn ni ba wä ni nɛ ci na nyieny ni puɔ̱ny ni ja̱ŋ kan kɛ kɔn pɛc. Ca ka pɛc kɛ ni mɛ ni kä maar kɔ maar ni mɛ nyal wa yu kɔn mɛ ni kɛ jɛn ba liet mɔ ba bikɛ bä ŋuani. A ko̱r mi pay tuɔɔk kam ja̱a̱n kɛ Nueeri mi dee bä lat ɣɔn nɛ gal Nueeri ci ka nyieny. Nyieny puɔ̱ny Nueeri kɛn kärɔ̱diɛn ci kɛn nyieny. Daa lo̱k ni mi duŋ tiɛɛt tiɛɛt gabna, gabna mi tëëdɛ, gabna mi tëëdɛ, gabna ma ŋäcnɛ ɣɔk kiɛt gabna ram mi kiɛlɛr mi go̱o̱r ɔ bi ni thuk duɔ̱ɔ̱p bi göl. Ciɛ ma, nɛmɛ cɛ lɔcdɛ jiɛth ɛlɔ̱ŋ ciɛ ma rɛ kɔ. Mi tëëdi nɛmɛ ciɛ ma, ci puɔ̱ny na thup nɛ ciɛ ma. Thank you, Nyadu Wal, yeah. Nyakuc, ti dhini. Nyakuc ɛn, mi tem bɛ lar, bi duɔr kul lar, yeah. Tëëdi welcome nya. Tëëdi nyiŋ dee ni. Ka thin malkɛ nyiŋ, ka thin malkɛ. A ji̱na. Nɛmɛ ciɛ mi dee lat. Kan wäk mi yakä dhil naŋ kä juɔrkɛ. Thar yɛn yɔt bikɛ jor kä wäk. Manɛ diɛn. A duŋ bärä mɛ ɛ kac. Kän yɛn nɛn kä social media, näk nan mɛ näk li yuni, näk a gaat kiɛn kɛn. Dhol nuɔrɛ. Kä kɛn ɛ den kɔn a bar ka gaat kɛn. Kɛn juɔc ka gaat, gaat nyieny ni kɛn, gaat duel gɔr nyieny ni kɛn. Which is ci kɔn dee blame bär, but we cannot blame them. Kɛ ɣöö ca gaat bar kä Gambɛlɛ. Bi kɔn blame ni gaat kɔn di kula puɔl ni di ku gaat kiɛ la bar ci jɛn. Ca dee kap wi̱i̱ bär right now na mɔ. But yeah. Thank you. Kɛn dhul nin kɔn kɛn puɔl ni kual yu ni mi kam kɛ kɛ mɛc. Kam kɛ mɛc kɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ na gaŋ. Ni ɛ gaat pa̱nykiɛn mi cikɛ yiëth. A cikɛ nyieny kɛ gaat. Kɛ ɣöö gaat duel gɔrɛ ɛn a gat mi te duel gɔrɛ mi dal la na riam. Thil ram kucɛ ɣä kɔn diaal. La na riam. Ba la riɛk kɛn kɛ. Mi ci puɔlith cɛ ben dɔ̱ŋ dee a mac dee a yuath nhial. Thilɛ puɔlith nuɔrä mi la gat nuɔrä. Mi dee a mac dee a luɔc gat nuɔrä mi dee diɛn tëë video mi tɔn mi cä lɛl cɛk. Okay. Riɛk mɔ ca bi kuɛn dee kuɛn wi̱i̱ bär di. Ca dee kuɛn wi̱i̱ bär. Mɛn dee kuɛn wi̱i̱ bär. Ɛ ɣöö kɛn bär pua̱nykiɛn. Ca na wä näk. Rɛy kam Gambɛla kɛnɛ Buɔla ci jali di ci. Yes. A Buɔla ci jɛn wa ci kɛ ŋa̱t cɛ dhol nɛn ca interview. Bath ko bath mɛ wa cɛ kɛ leny kɛ wuɔr cukɛ lɔ kɔt kɛ motorcycle cu kɛn bath kulɛ ben nyɔk bäri. Ban mɛ lo̱k a bäŋä ci bär yesterday ca room dit ca wä create i̱ kɛn inɛnɛ i̱ ca kɛ näk kä Gambɛla. Ala wä nɛ diaal i̱ ca nɛ kiɛn näk kuan par nɛ kiɛn pal. Kä näk kɛ lɔ kui̱ kɛ lɔ pal. Nya kuɔth i̱. Ɛ kɔc. Nyuɔth kɛ ni ɛ gaat Nuäär tëë pan tëë lat kɛ mi jiɛ ɣöö bar kɛ gaat kiɛn ɛ kɛn. Nyuɔth kɛ ni jɛ kɛ ɣöö yɛn in yɛn yani. Ni na pa̱ny. Nyuɔth kɛ ni jɛ kɛ kɔ Nuäär mɛ te lɔcdan a ŋän cien ŋäc rɛy tëëkä. Mɛ ci te lɔc Nuäär mɔ cien ŋäc rɛy tëëkä Nuäär ɛ la rɔm tɛr kɛ raan te ba̱c ji̱ Nuäär cɛ kɛn cɛ tɛr cɛ rɔm ala ɣöö mɛn ca lɛ kɛ la jek jɛ ɣöö ɛ simple word. Dee ku la simple di. Ana nɛ ti ku nyieni kɛ di kɛ ko̱riɛn mi cɛ ken lɔ ni nɛ ca ruac ca liŋ kɛn ma dɔm ma ja yuat kɛ nhial kɛ ko̱r la riɛ ji̱ mi cɛ ben ɛ kumɛ a dɔm ma yuat nhial mi ɛ kum mi ko̱r mi ci bi dak kɛ ɣöö ni nɛ ba na duec kiɛ ba na joc ba nɛ dɛ ja wä kui̱diɛn ba nɛ dɛ ja wä kui̱diɛn. Nyuɔth kɛ ni nɛ tɛ pan ga Nuäär tɛ pan nyuɔth kɛ ni kɛ ɣöö ni nɛ kɔn ni ɛ bi nɛ nyuɔth yɛ ɣöö ni nɛ mɛ la yɛn a mɛ la nɛ a lɛ di lo̱ŋu. I know, I know. I know, kä kɛn wä bikɛ kac ciɛ jɛn min bi kɔn deal kɛ jɛ jɛn wä kac diɛn bi kɛn kac kɔn wä rɔ ban rɔ ŋi̱i̱c kɛ kac bi because juri ti kɛ ji̱ ka̱a̱cni. Ɣän ɛ jɛn ɛ mɛn cä bɛl kä kɛn ciɛ ma nan jɛn ɛ. Ba raan dhɔk ni luc. Kɔ kɛn kɛ yiey kɛn kɛ yiey ti bɛc bɛc. Ŋän mɛ lo̱kä mɛ lo̱kä lɔŋ kä nɛ kɔn mɛ lo̱kä cɛ nyier lɔŋ kä nɛ kɔn. Nyama din bi la nɔ ciɛ ner guur nuɛr ɛ tɛ nuɛr ɛn kɔn nɛy dɛn kɛn kɔn kar ni ɛ kɔn dhɔr ɛ tɛ nɛy kɛ nyi guɔ. Ɛ wä ko̱r puɔ̱nynä, ko̱r puɔ̱nynä mi cɛ ben a, ci na ben a. Ɛŋu la kɛn ŋɔɔcni ala wä ŋɔɔcni kɛn ŋɔɔc kɛn ɛ wi̱c car ala wä kɛn rɔ diɛ dut gua̱a̱k kɛl wa̱a̱. Kɔn mɛ ti nɛ ɛ kɛn piny du mëë la tuɔɔk jɛnɛ. Mi a raan däk ɛ tämɛ tämɛ. La nya kuth mɛni juɔk ɛ dämanan ciagɛ. Brother, are you here? Ji̱n guamɛ? Ɛ cɛ ka cɛ pen. Cɛ dee bɛ rɛc bat cɛ kän kä dee bɛ rɛc wiakɛ wä. Ala wä la da wiak lat kɛ tämɛ ben diɛ ni yɔ cɛ thuɔk. You done? Mɛ ti nɛ yɛ kɛm piny du thilɛ mi la riɛk. Thilɛ nɛ yɛ jiɛn mi ma thuri töl jiɛn nɛ ba nɛ naŋ wun bi nɛ wä jiɛn bä piu ni wi̱i̱ yiër kä bakɛ luny jɔk. Gɛrɛŋ bar ma luɔ̱ŋ ma luɔ̱ŋ ɛ wä ma luɔ̱ŋ ɛ luc. Kä jɛn min kulɛ tekɛ nuɔ̱ɔ̱r kɔn. Na luc ɛ kɛn wa̱a̱ ɛŋu ci yɛn ɛ jiɛn ɛ bia na wä luc bä tu. Ɛn te nuɔ̱ɔ̱r kɔn dee piny in duk ɛ te mɛ nuɔ̱ɔ̱r kɔn dee piny in duk ɛ te ŋäc kɛ rɔk kɛ kɛ ni nuɔ̱ɔ̱r kɔn dee piny in duk ŋäc kɛ rɔk kɛ kɛ kɔn te mɛ mi ca kɛ näk na mi ca nuɔ̱ɔ̱r näk na te mɛ yɔ mi cɛ bi thiaŋ a ka̱n kɛ näk na. A jɛn a kuäl lat kɛ ɣöö nɔmɔ jɛn ɛ te kɛ kɔk gua̱a̱ kɛ kɛn piny in duk thilɛ problem. Dee kua Gambɛla mi Gambɛla mi nan ciɛ mar kɔ mi den na rɔ̱diɛn jak ɣöö yak na rɔ̱diɛn. A wäni ɛ kä yi̱t täŋ nan dee na ya. Nɔmɔ mi thiak thiak a thiak a thiak. There is no way for South Sudan to be sell away because there is no reason. We got a lot of brothers there, to be honest here. Te kɔn kɛ ti ŋuan, te kɔn kɛ rɛc, te kɔn kɛ ley, te kɔn kɛ even this soil te kɔn. You can throw anything, they grow, right? Ala wä nyin kɔn yar kɛ ni kɛ ciaŋ mi jiök. If the government bɛ rɔɔdɛ distant right now, kɛ kɛn di lät kɔn kɛ tit guamɛ ci jɛn biɛn ɛn South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ. Bi na wä rɛy ka̱n ikiɛn bi nɛy dɔ̱ pur kɛ puɔ̱riɛn. Bi nɛy dɔ̱ pur kɛ puɔ̱riɛn, bi nɛy dɔ̱ pur kɛ puɔ̱riɛn, yeah. Yeah. Mɛ bɛ jɛ lɔŋ, mɛ bɛ jɛ lɔŋ, mɛ bɛ jɛ lɔŋ ɛn jiɛk a ɣöö ci na rɔ̱diɛn bɛ duɔt gua̱a̱ kɛl. Bär mɛn rut kɛ kɛ ɛ kɛn ni wi̱i̱kiɛn ca wi̱i̱kiɛn mac. Ɛn ni platform ni diaal ram mi liŋ thok bär a gua̱a̱ mi cɛ rɔw dɔ wak thi̱n kä platform ni kiɛn a kɔn. Ruac kɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci thilɛ nuɔr bä go̱o̱r kɛn a Gambɛla mɛna. Go̱o̱r kɛn a rɔ̱diɛn a la kɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛn bär. But ala wä guanyɛ nɛ ni la wä nɛ bɛl kɛ. Ɛ ciɛ nɛrɛ, ɛ ciɛ nɛrɛ ma dɔŋ bi ciɛ ŋuan ma dɔŋ bi kɛ lɔ luŋ ruec. Bi kɛn lɔ luŋ kɛ ruec. Ɛn ti la ti kiɛn kɛ gomot ti kiɛn ti tɛt kɔn ni ti rɔ ɛn di za nyɛ mɔ kɛl. Bi kɛn lɔ luŋ kɛ ruec Ethiopia cäŋ kua ba̱ny kɛ walɛ Gambɛla mɔ dee kɛ lɔ luŋ kɛ ruec. Thilɛ development a lat ji̱ gɔaa development ko kɛn pa̱nykiɛn kui̱ kɛn development. A wecdiɛn kɛn nɛy ti la wee thilɛ mi dee kumɛ benefit bä ɛŋu dee kumɛ benefit kä kɛn ma kumɛ kuɛ benefit kä nuɔri. Nuɔri ɛ kɛ te nuɔri ɛ kɛ te nuɔri ɛ kɛ te everything tɔ. Min te ni ɛn thi̱n ɔ ala ɣöö nɛnɛ kɛ kui̱ bär ɛmɔ bär ŋa̱ckɛ luɔtdiɛn kɛ ɣöö ni ɛn kɛn wän kä ɛ kɛn ji̱ Kenya kɛn Gaa-jiök kɛn kɛn wä kɛ da̱k ɛmɛ da̱k South Sudan ɛmɛ ci kɛn Gaa-jaak ci kɛn kɛ yi̱th ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛmɛ te wut mi cuali Galwa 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 Tut Kɔɔt. Cuali Galwa Tut Kɔɔt. Ɛ Galwa Tut mɔ jɛ run mɛ wänɛ kɛ 2014 jiäk nɛ wi̱i̱ kuam. Mɛ jiäk nɛ wi̱i̱ kuam wecɛ dan jäl na kɛ duɔ̱p dan cual duɔ̱p ilɛɛr nɛ wi̱i̱ na matar cäŋ ram nyɔɔt ji̱. Ɛnɔ ni ɛ mɛ cikɛ ni ŋa̱c tɔ i̱ bä Galwa Tut piny cu mɛ ca kälikiɛn cukɛ tuɔɔk. Cukɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔni. Cɛ jɛn in dee ku lat in jɛ ɣɔɔ mi tëë kuäär kɛl mi cia thuk mi bumbum mi guɛc kɛ ɣɔɔ i̱ jɛ la kuäär kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱r diaal thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱r mi dee kän thilɛ thiöt kɛ Ethiopia mi dee lar ɣɔɔ ni nɛn a cäŋ ɛ kɔc. Kɛn diaal cikɛ dee cua bä lo̱o̱ dual kɛ ki cikɛ dee cua bä lo̱o̱ go̱o̱r ni mi cam kɛ kɛn. Kɛl kui̱c ɣɔɔ ni nɛ ni di kɔn ti jiɔɔdiɛn in ku kɛn kɛ lɛ bä ruac tin kua lɛ li̱i̱t tin kua kun lɛ jäk ɛ jɔkdiɛn. A kɛn nɛn a dee gaŋ ni kɛ mɔ kä kɛn dee kɛ jiɔk ɣɔɔ yɛn cieŋ ɛ gɔaa. Ko̱r mɔ mi ci nɛ da̱a̱r ɛ cikɛ nyieny. A la riec kɛ nikɛ cua rɔ̱dun kuath thi̱n nɔmɔ mi dee lɛl ɛnɔ lakin mi cikɛ la bä kɛ leader ila ɣɔn ɛnɛ bi raan go̱r ɣɔn ɛnɛ ɛnɛ ti kɔn kul li̱t nikɛ bi kul näk nikɛ nɔmɔ ciɛ mi gɔaa. Ciɛ mi gɔaa. Ciɛ mi gɔaa. Yɛ mɛ dan ɛ cɛ ben ciek mɔ kɛn jɛn wut ɛ ci ben cieŋ ɛ dan cuali Gatluak. Kuey ŋuŋu. Ɛ mi gɔaa ɛ wa dɔ̱ŋ bi wec bɛ rɔl nyɔk päl piny. Duŋni ɣän Nuääri min jiäkä kɛ. Thilɛ kɛ riet ɛ dan ɛ ca ku lar ɛ jiök kɛ nyuɔn ba̱ny ti ɣöö i̱ kuäär kɔn in te mɛ la dua̱c kɛ nɛy. Ɛ kɛ lɛl kɛ nɛy ni cuɛ na jiök kä ma niɛt ja̱a̱ŋ ma ŋu ca niɛt ma niɛt kɛ nɛy diaal ci Nuääri ja niɛt min kulɛ bɛc kä Nuääri. Kuɔŋä ni walɛ kä nɛy mi cäŋ a ji̱ ram ɔ i̱ a duɔ̱ɔ̱t ɛ thilɛ mi dee go̱r kɔɔrɛ. Diɛ ku jal kɛ mi mɔk mɔk. Mi ŋa̱c jɛ ɣöö nɛ gua̱a̱ bi nɛ rom thi̱n ɛ mi wee ŋɔ̱ päri kä luɔcdɛ kɛ jɛ a riɛk kä ruaadɛ. Nɛmɔ thil jɛ kä Nuääri. Ɛn te mɛ ɣän luɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛ ca ɣɔk ba liet ca kɛ naŋ yɛn ja̱a̱ŋ lɛŋ kɛ ni gua̱a̱ cɛ gɔaa ɣöö ca ɣɔk kun ca kɛ naŋ ba kɛ juɔk diɔ̱ɔ̱k. Nyawal, Nyawal. Nyawal, what is going on? Ɛ jɛn what is going on mɔk ci guic ɛn tämɛ lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ ja̱a̱ŋ ca kuec na ca mi cɛ kɛ ci kɛn a go̱r bi na nyuur lɔ pä na rɔ̱diɛn piny ɛ gua̱a̱ nya Kuɔth ciɛ jɛn ci kɛn a go̱r bi na nyuur bi yiey nath bikɛ kɔc. Nɛn ciek dan yɔl mɛ ra Kuɔth te nɛn daw daw kä Facebook te nɛn nam nam kä Facebook te nɛn nam nam kä ŋu. Lia̱a̱ tëë lia̱a̱ mi jiäk i̱ ciɛ mar kɔ kɛ lia̱a̱ mi gɔaa. Ɛ Nyawal mi kulɛ jiäk bäkɛ mɛ ra Kuɔth cä lät kɛ pan ciɛ jɛn. Ciɛ ŋäc dan ɛ ci riɛk ben ɣä kɔn dɔl kɛnɛ. Ala wä a wal lɛ di. Oh, Kuɔl i̱ dhɛn lualɛ. Hey. Ala bɛ piny. Bul tar kɛ. Ɛ tiɛ nhiam na pany kä yɛ puɔn kam nhial te dee cien ticket go̱r. Ɛ ruac ɛ ruac ɛ ruac ɛ ko tiɛ piny guɔŋ ɔ. Ɛn in tiɛ cä kam nhial ya ca wäm. Ɛ mɛ puɔ̱nydɛ lo ɣän ɛnɛ mi ci lia̱a̱ puc mi ci lia̱a̱ ɔ bɛ kä ni te rɔ bikɛ raw bikɛ ciaŋ bikɛ kac bikɛ kac bikɛ te thum thum. Ciɛ ma ciɛ lia̱a̱ mi jiäk ciɛ ma riɛm ɛmɛ ciɛ jɛn ɛ kɛl mɔ. Riɛm ɛmɛ jɛn ɛ kɛl mɔ ci lia̱a̱ mɔ ci wut ci lia̱a̱ lɔ jɛ cäŋ ni ji̱ ran mi nyieny yɛn jɛn jɛ ciɛ mɔ kɛ bɔn mi di̱i̱t ci rɔ dua̱c jiäk. Ɛ thuɔ̱k. Ciɛ go̱o̱r lɔ mɛ ran mi ciɛ nyieny ni ciɛ dee moc kɛ bɔn mi di̱i̱t. Ɛ thuɔ̱k. Ɛŋu go̱o̱r ja̱a̱ŋ ɛmɔ mi kuɔk ja̱a̱ŋ ɛ thi̱n i̱ gabana i̱ gabana gabana cɛ bi mɛn ben kä gabana bä cäŋ bɛ kɛ bä bɛ nɛy bän jek bä cuŋ nɛy kɛ cok ɛ da̱ŋ ŋuan bɛ nɛy jek ni gɔaa ni gɔaa kɔn gaa Nathɛr Kuoth Nhial ɛmɔ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl nɛy lɔ̱ŋ Kuoth wec Nuäärä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl nɛy gɔaa kɔ kɔn thil mi ci nɛy lät kä na kualɛ bä ni gɔ̱r nɛy ni gua̱a̱ny nyuuräda. Cakɛ wecda yakɛ pal juɔl kɛ kui̱diɛn kɛ run wäl kɛɛl. Ci puɔt jɛ ŋɔ̱ɔ̱ny ni ŋɔ̱ɔ̱ny dɛ yini ɣän kua̱r ruac. Adɛ jɛ mi ci kɔn dɛ kɛ dɛ man an yi ben. Garaŋ ci ben rɛc. Garaŋ kärɛ ben ni tiɛt ŋut i̱. Duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r col ɛ buɔth. Ciɛ ji̱n Garaŋ dämɛ dɛ rɛy ŋa̱t kä mɛ Garaŋ mɛ dɛ Garaŋ tɔŋ kɛ. Mal mal yɛ cɛ bɛ rɛc pälɛ ki cia ku liŋ tɛm. Ɛ liŋ na i̱ yac na i̱ ku liŋ tɛmɛ. Welcome my brother. Ŋa̱n ɔ Garaŋ ja̱a̱n. Ŋa̱n ɔ Garaŋ ja̱a̱n kuec ɛ Garaŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. A jawal kä ma dɔ̱ Garaŋ ja̱a̱n rɛy kar mɛ nyamɛ wi̱i̱ wä. Nyama din gua̱n Garaŋ ma gua̱n bɛ yiɛn bɛ yiɛn. Garaŋ ja̱a̱n rɛy kar. Madam, Garaŋ ja̱a̱n ma bi yiɛn ɛn ɛ cieŋ gua̱n. Gua̱n ya amɛnɛ riet dɛ ya amɛnɛ riet dɛ ba kulɔ liɛŋ piny. Go̱r wä lar duɔ̱ɔ̱r. Yeah, yeah, yeah. Diɛ kulɔ liɛŋ piny. Yeah, you can go ahead. Yeah, yeah. Jɛn ɛmɔ. Mɛn cä go̱r mi naan ɛ pan mi a cä wä kä mi cual kä la ba wä ti nɛ di cual bär. Ci kɛn wä lar ca kɛn näk. Kä Gambɛla kä ram mi naan ɛ jakɔ wä jakɔ ba kɛ näk. Ɛ Gatluak Pal, I don't know mi tëëkɛ guɔc rɔkɔn mi tëëkɛ Gatluak ni wal mi ca rɔkɔn ni wal ko. Ɛ Gatluak tëëkɛ rac bä ko dee lar ko ca Nuɛri ca kɛ dee lar ɛ jiɛk ciɛ jɛn. Ɛ jɛn ɛ ku kɛn ɛ play pal kä kɛn ca kɛn näk ya kua thuɔk guɔ mɛ bi ku liŋ. I̱ kɛn ca kɛ näk ɛ kun ɛ diaal ɛ bä i̱ kɔn dɔl thi i̱ sorry ko cia na lɔth kɛn i̱ riaŋ näk ɛ Gambɛlɛ. No. Kä kɛ Gambɛl kac. Ɛ jɛn ɛmɔ. Gualɔŋ, gualɔŋ. Ya, cian. Bɛ jɛ lɔŋ mi ce̱tkɛ jɛ nɔmɔ cam ni pan cɛ ruac tëëkɛ mi cɛ lat nɔmɔ, but la piɛkɛ ba mi cɛ lat kɛ mi ni da̱r ba päl. Ɛn la thiec rɔdɛ ɛŋu näk Nuɛri ɔ kä kumän ti gööl. Ti jɔɔc ɛ kuar kɛ bä kɛ gööl kɔ tɛm mi ti kɔn tɛm. Li̱w Nuɛri kä Kenya kä kɛm. Li̱w Nuɛri kä Uganda, li̱w Nuɛri kä Ethiopia, li̱w Nuɛri Sudan. Ɛnɔnɔ ala jɛ Junubä dan ca kɔn kulɔ dap, ci Kuoth kɔn cak tɛ. Rɔwdɛ, li̱w na duar. Kä kɔn Nuɛri mɛn kuar rɔl thiec kɛ jɛ mi la riet ɛmɛ kɛ jɛ. Guɛcɛ jɛ la ci teni kuäär kɛ riɛk, teni kɔn kɛ riɛk kɔn community. Ko mi ca rɔɔdan mat ca kuäär ca ji̱ ku ji̱n. Yɔ kɛ ruŋ waŋ ci ni ji̱ bi go̱o̱r ɛ guɔ̱ɔ̱mɛ thilɛ mi derɛ lɛl. Ɛ wä ku kuäär lɛl a ti kɛ buɔ̱m kɛ wä tiek kɛ ni ti kɔr. Kɛ kɔn ci kɔn rɔɔdan liŋ. Ko te mɛni dɔ̱ŋ nyiicɛ ɛn gua̱ ti̱thi̱n kɛɛliw cäŋ wa kuany ɛn kuäär. Ɛ jɛn ɣöö la cua liŋni ɔ kɔn cieŋ ŋak. Yop ram dan di lɔcdɛ kɛ kɔm. Bi di̱n lɔcdɛ kɛ kɔm. Kä kɔn rɛydan kɔn Nuɛɛr mi cɔal i̱ politic kɛ community. Kɛ dee jɛ la military. Ca mat rɛy community kɛ kan kä luɔ̱ŋ kɛ dɛŋni. Ɛ nɛy ti kɔn ti la kula bo̱o̱th thi̱n ti kɛ luɔ̱ŋ rɛy do̱r Nuɛɛri. Kä tɔ̱tɔ̱ mi ca kɛ nyɔp kɛɛl ci min kua na liŋ ci na gua̱r, ci na gua̱r. Tɔ̱tɔ̱ mi ci ram ci gua̱r bikɛ luɔ̱ŋ kɛ dɛŋni. Let's say mi ruac kɔn cieŋ tɛ dhɔran ci ruac cuɛr kä ciɛ dee go̱r kɛ political liw ci gua̱dɛ. Ɛ cak cak. Kä di duɔl kɛ tɛ mi ca bi luɔ̱ŋ kɛ ŋi̱ny ni. La ti ji̱dɛ kɛ pɛl bɛr bɛr. Tɔ̱tɔ̱ mi ca kɛ nööŋ rɛy cieŋ rɛy do̱r mi la do̱r mi la cieŋ mi la do̱r Nuɛri. Guecɛ tɔ̱tɔ̱ ni ci do̱r cɛ rɔ bi luɔ̱ŋ kiɛ lia̱a̱ cɛ rɔ bi luɔ̱ŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Ko mi ni thɛmbɛ ɛn Gambɛl. Ci kuäär da̱a̱n di kulɛ ruëc kä bɛr ŋot ɛn ɛ kɛn a. Ala puɔ̱ny Nuäri tin cieŋ rɛy wec ɛ kɛn puɔ̱nykiɛn dee ro̱diɛn mat ɔ. Dee lia̱a̱ Nuäri dee rɔ kulɛ kap cuɔ̱ŋ. Kɛ kuäär mi ca jiök ci nɛy ji̱ go̱r. Ɛ cɛ ca jiök ci nɛy ji̱ go̱r ta̱a̱ da̱a̱n ɛn min wä kɛn ɛ teni nɛnɛ kɛn ɔ dee jiök weri nɛnɛ. Ala wa do̱r cuŋ kɛ la do̱r kɛ nhiam, Nuäär kɛ nhiam. Dee lia̱a̱ dee rɔ cu kap cuɔ̱ŋ. Mɛ lɛ la riɛk ɣöö la naar diɛ la dɛɛk liŋ ɣöö cieŋ ŋak, cieŋ ŋak, cieŋ ŋak. Ni di ca näk buɔ̱tɛ. Pan ci na cuɔ̱ŋ kɛɛl ala thuɔ̱k ci na cuɔ̱ŋ kɛɛl. Min kui̱ri lɛ yic ɛŋu näk Nuäri kä guänh ti gööl kum ni ti gööl ɛŋu näk Nuäri thi̱n ɔ. Kɔn go̱r kɔn mat kɔn Nuäri mi ca rɔ mat gua mɛni ruanydu kɔc la ŋa̱t kɛ la politic ca muc ɛ gua dɛ derɛ gua lɔ. You can go. Kɛn bɛrɛ tɛn duŋdiɛn bɛcɛ. Cäŋ ni jɛn mɛ ca liŋ ɣɔn bɛcɛ loŋ duŋdiɛn bɛcɛ loŋ pen kɛn a ciɛŋ. Yeah, kɛn a la cɛk kɛn bɛr duŋdiɛn ɛ cak cak dit. I know. Yeah, thilɛ riɛk, thilɛ riɛk ti diaal bikɛ guut bikɛ thuɔk. Yeah, you know, ti diaal tekɛ lɛ bikɛ rɔ kɛ nɔk, but again, wä kɛn bär ba ka jiök. Kɔn mi kuc kɔn cak cak banɛ cak cak cak. Kɔn nɛ diaal pan wa ca bär ca kɛ nak piny kä Gambɛla kä ka̱n kɛ nak piny mi kuc rɛ guic nɔmɔ dee kulɛ gɔaa kɛ teti. Ɛ kacɛ nɔmɔ cɛ kɛn na kä. Ya cɛ kɛn na kä kacɛ nɔmɔ. Ɛ cak cak. Ɛn tɔrɔ mɛn go̱o̱rɔ di la doran kɛnɛ kɛnɛ kum kɛnɛ. Ɛn ruacɛ tɛk mi walɛ ruacɛ guɔmɛ bä luny jɔk bɛ wiakɛ ruac bä nyidi. Yɛn di ɛn nyɔk di nyɛ wal thin kɛnɛ. Nyɛ wal ji̱n thin. Ta̱thi̱n ya. Okay, ya kua ŋot kɛ ruac bä puɔn bany kä kar then tëë mi walɛ guɔmɛ bä bɛ rɛc kua lɔ ruac. Bä ben. Tamam. Okay, thank you. Yeah. Gäräŋ wi̱i̱ raar kɛ mi thɛn. Ŋäc jɛ Gäräŋ cɛ wä piny. Hello. Gäräŋ cɛ wä piny. Cia piny in diɛl. Hello. Yɛn cia jiɛn in diaal inɛ Kuɔth. No. No, really? No, because nobody here? They are right here, tell them right. Oh, ci nɛ diaal ɔ drop. How? It's okay. Cä jiɛɛn cä lɛ wä ni kä thuk. Ŋäc ni biɛl ɔ ruac. Okay, let me bring you back. Ɛŋa ci jɛ kä ŋa̱di? Ɔ nyaman nyɛ kɔŋ. Kä nyɛ wal mi yɛ jiɔk ni kä wi̱c tuɔɔk. Ma pen ɔ no̱ŋ nyaman. Okay, let me get inside. Gɛ bä kä thuk cä na bany kä lany. Ci lany dɔ te baŋ. So, okay, how are you guys? Nyaman nyɔk ɛ juŋni cɛ lo̱k berɛ. Min ani nyɛ wal bany tin kɛnɛ nya kuny ni nya ruɔt. Then ŋa̱c jɛ ni bä ben jɔk rɛc. So let me just check. Puɔn cɛ ŋa̱c ɛ jiɛn kä kar. Ɛn nyamal cin nɛn ɛn ɣaar ji̱. Okay. Kä ɣän ca jɛn mi ca kään cia bi lɛ ben kiɛ ci nyiri lɔ jiɛn kɛ whatever reason, and then dɔ̱ŋ ci puɔn dɔ̱ŋ cɛ lo̱k kɛ banana nɔrɛ ji̱ nyaman nyɔk kɔaŋ cɛ dee wä no̱ŋ ji̱. But jɛ kään kɛn ji̱ ni. Let me conclude my phone here. Ɛn yɛn a kɔn mi ca nhɔk kɛn jiö cieŋ gua̱n kɔn ɣöö ba ka̱ny a ka̱ny kɛ ba ji̱ ku lɔ support kɛ ka̱ny di can ka̱ny ni ka̱ny bä tuk. Ala ɣöö ni ɣöö ca na ca ɣöö ben pɛc kä man kuac kɛ October, no, kɛ August 29. Ɛ kɛn ni we don't know because ci kɔn a go̱r kɛ ɣöö bi kɔn ti diaal bi kɔn kɛ air on the kä ŋa̱t guɔmɛ because it's happened, it's happened. But now even I tried to convince them yesterday, it's happened. Then cɛ wut cuali ma di̱t cɛ jiök nɛ bä jiök ji̱. When it's happened, kɛ location ni diɛn a jɛ location a kɔn nɛy ti lɛk cuali ka jiök bä kɔn nueri bä ci kɛn kɔn nɛy ti cuali ji̱ kɛn ti. I don't know mi dual i̱ kɛn wä mi ca ran käp i̱ bi rɔ lat i̱ ci ɛŋä ni kɛ nɛy ti. You know what? And then I don't think so that is a ca ba i̱ diak i̱ ji̱n mɛn kɛ wä you selling your people out. Ciɛ jɛn. But cä ŋäc kɛ ɣöö nɛnɛ mɛn ɛ pan kä ma dit room ca bä lat ɛ Wilson, we know who, because tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ rɔ̱kiɛn ben identify, we are not a part of this one, we are pitch ɛ kɔn ji̱ ken, but cikɛ kɔn a part of these people. Ala ɣöö nɛy ti kɔn kua ya attack kɛ tin kɛ tin kɛ tin kɛ tin kɛ tin kɛ tin kɛ tin. It's okay. It's happened. Actually, let me just conclude it. Kɔn weri kɔn gɔaa ni wä nɛ banɛ kɛ kura kɛ nɛ di kɔn ti ruac. Bär ti kɔn ŋɔ mar kɛ kɛ. Ja̱a̱ŋ ti kɔn ŋɔ mar kɛ kɛ. But mi tëëk mi wä jiäk bä kɔn lat ji̱ kiɛn kɔn nɛ mɛ cɛ wä jiäk ci jɛn. But kumɛ we up kɔn cuanɛ kumɛ cuanɛ dal nɛ pua̱ny ni kɔn. Ɛ nya thiɛl kä mɛ ci ni nɛn nya malɛ. I'm not seeing you here. Dee dong. Dee kulɛ wä wä. I cannot see you here. Nya malɛ thilɛ ji̱ guamɛ. Okay. Ala wä bi wä kulɛ lie, like yesterday I was just cɛ te kä pay mi di̱i̱t alɔŋ. Mi wä na kä thok kä jɛn kä duŋ ma di̱i̱t ɛmɛn thilɛ ci kɛn yuɔr piny. Mëë ci kɛn kulɛ yuɔr piny ko ɛ jɛn nyam cɔl ɛ apuk. Ɛ jɛn ɛ juk na nɛnɛ nyɛ yieen mɔ ca too much alɔŋ because ɛ kɛn i̱ kä lie. That one is not fair. Yeah, cɛ accept because ci na wä ka dɔŋ. Yes. Nyuakɛ ni jɛ tɔ kɔn kɛ revenge, we do revenge, we always do the revenge too. We did. If you do it to me, tɔ kɔn kɛ ŋuɔt muth. Tɔ kɔn ŋuɔt muth. This is the reality. Mi ci waŋ ni mut bä waŋ ni mut. Ci ɣɔk kä naŋ bä ɣɔk naŋ. And this is what we do. But kɔn neighbor yet, we can solve this problem, yes. Kɔn mu kɔn a lɛr nɛn bɛ cir kɛ ta̱a̱n tekɛ Jɔŋlei. Min ci jɛ bɛ mi jɛ nyuur la ŋuk ɛ ja̱a̱ŋ kä ŋuk jɛ nuɔri because now this one is go over 100 years. It's become a system. Mi lat kɛn jɛ bi nuɔri ci kɛn lɛ jek bikɛ wä mut kä bär bi ja̱a̱ŋ lɛ jek kä ŋa̱t kä jɛ bɛ bi jɛ bɛ lɛ wä kä ja̱a̱ŋ bɛ ben kä nuɔr. This is what we want. Kä jɛn area ko ŋäc nɛ te bɛ puc yɛ rɔ too much ko nɛnɛ banɛ wä i̱ bɛ na wä nyɔk ko̱r ŋäc nɛ bia ben ko̱r ŋäc nɛ bɛ bia na näk bä tum. We already know that, but you have to know that too. It will happen again kä yɛ. Kɔn mɛ dɔ kɔn kä area, we are majority to begin with. A nɛy di bi thuŋ ni kɛn kä area kä kɔn area dan kä yɛn. Because kɛ yɛn 38,000. And we are over like, all of, like 200. Diɛ kɛn kɔn ka jiök rɔ tu. Ciɛ nɛn kɛ rɔ kɛn kɛ kɛ close kɛ 100,000, which is kui̱ kɛ diɔk double ni kɛ diɔk. Can we just solve the problem as a neighbor? Ko ci dee go̱r ko banɛ tekɛ problem. But bia nɛy di kɔ̱kiɛn ci nɛy dee tekɛ social media pan ŋuanɛ nɛy di kɔn tin ci bä kä jɛn this area. Kä kɛ nɛy dee puc kɛ nɛy ti ni kɛ gua̱a̱m ci wä puc kɛ kä kɛ tet. Puc kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ɛ tet a ci ŋmɛ kɛn nɛnɛ. Ci Wilson mɛ lat ɛ pan i̱ kɔn kɛ nɛy boro kɔ gɔw nɛy di no̱o̱ŋ da̱k kä nɛy kɛ ji̱ Bentiu. Because that is what Wilson say yesterday. They are the one who insisted kɛ ɣöö nɛy bi nɛy nyieny kɔrɔ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ɛ dhol nɛn di cuali duŋ jɔl. Cɛ lat pan mɛ kɛn ɣän di yuɔr piny. But I cannot be kuɔk ŋa̱nyɛ yien i̱ mi ca lat ɛ dhɔl i̱ di yɛ lar i̱ duer. Dee kulɛ lar i̱ duer i̱ di kä cia kɔn ben kɛ nhiam. I̱ mi kɛn guɔt kɛ nhiam, yes, I have a right to say that what they did is wrong and it should not repeat itself. Ko thilɛ kɔn problem as a neighbor. But if you guys are the one who started to begin with, if you are the one who tell us that we have to leave the Nuer land, ci mi ca lat nyɛ wat mɛnan, and until all of you yɛn guys you can speak kɛ Dinka language. It's willingness. The Nuer people, they speak Dinka willingly. The Dinka, they speak Nuer willingly. Is by force? No. Nɔmɔ lat ɛ kɛn kɛn gaat ŋɔɔk. These are the things that you think we yɛn a go on and educate community. An area dan. Think twice. Ŋäcnɛ ɛ pi̱c bia ka̱p ɛ ko̱r. We know it. Ɛ mi dee lar i̱ ci kɛn ko̱r wä ka̱p i̱ kɛn ŋɔɔk ram mi ŋɔɔk kac ɛ kac kä kui̱c ɛ thuɔ̱k. Bia ka̱p ɛ pi̱c bia bä näk kä ba yɛ nyɔk ɣɔn näk. Ɛ wi̱i̱ ɛ dan ɛ mëë dan ci nɛ ci cia nɛy näk nɛy wuɔ nɛy diɔ̱k. Ɛ dee nɛ tha̱a̱ŋ nath wec kɛ dee wäl dhieec maybe kɛ kɛn kaam ni te wa ci na ben kä diɔ̱k ɛ ŋän ŋän ŋa̱c ni ben August 29. It was clear. But in der mɛ cia ben, okay. Ci ka nɛ wäl dhieec, okay. But now kɛn a dɔ̱ŋ bikɛ a 50 kiɛ 70. And then tomorrow bia rɔ nyɔk ben bia ben näk bä. Mi cia nɛy di cop kɛ kuɔr cia kɛ ben näk kɛ nɛy di 100. Ba yɔn nyɔk näk 400 as well too. That is what we want. We don't need this one. We can solve the problem. And we shouldn't be blaming people. Like, this is a bunch of people are the one who insisted the war between us with you. No. Kan kɛ yɛ jɔk biɛkɛ. But bär ciɛ när rul. Ciɛ när guar. You guys have to be honest. Honesty, thilɛ ŋa̱di, thilɛ ciɛ ŋa̱di. Ciɛ expensive. Tell people the truth. Ca lar kä Bible, truth will set you free. Ɛn wä pan nɛn a ben lat kɛ condolence kɛ nɛy ti kä li̱w. People are just sending their condolence kɛ nɛy ti kä li̱w kä Gambɛl kä bär. Bu na thin, bu na thin. Ɛn jɛ ben. Yɔ, cikɛ ben, cikɛ wä jiɛn gani. Hey, bakɛ rom bär. And then mɛn dadiɛn bä nyɔk a lar mɛ. Ɛn lar no. And then bä condolence de bä lät kä ji̱ Adɔŋ, of course, yes. Kind of lar my condolence. Cɛ what happened was not even good too. I cannot celebrate it like what my sister, my two sister did last time when it happened to Nasir. Those girls, they are from Ngok Lualiak. And they did it. They dance. They are happy. I cannot be happy celebrating their people death. But we all human being to begin with. Tekɛ jiɔk ci rɔ bä lar i̱ gaat i̱ cikɛ duer duer because you people started in August 29. Revenge is always there. But as a neighbor, we love you guys and you guys love us. You guys, ca wudun rier kɔnɛ rier ŋa̱di. Cɛ jiɔk pat ma di ji̱n, you are from Lake State. Why you open the show? Why you open the show? Kɔn lam na ka̱n ya ka̱n ni. Ciɛ ni nyɛ yin. I just think yesterday ko I know how to lie. And then I can lie too. Oh, ci bä nɛ nɛ guamɛ, even though they didn't do it. Oh, ci ŋɔk ben guamɛ, because this is the language they understand. Ko bi nɛ dial ben condolence for what happened. Mi kän kɔn tuɔk. Ba bä lät kä na. Ɛn i̱ bia tekɛ mal mɛ dɔ̱diɛn too. Ci kɔn mi ci tuɔɔk kä Akobo ci kɔn ɛ nɛn. Ca governor Gat Ga̱a̱c ca welcome a ji̱ wec diɛɛl kɛ bi diaal and so on, you know. Ŋäc kɔnɛ canɛ play game mi go̱o̱r kɛ yɛn game ko banɛ play. Nɛ kumɛ bɔ, ɛ raan an bɔ du. Ci the problem ci kɔn kɛ bi attack. Ram mi ci jɛ bɔ bi attack lɛ ti jɛ. We all have different opinion. I will never tell you ji̱ ram ɔ, oh, you cannot attack Riek Gai Kok. It's your own opinion as well. Ci ni bi control. But kä my opinion, I think like it's okay. Then, you know, Akobo ca wec mi wä nɛy diaal thi̱n, na jiɛn kä Juba, tëëkɛ ti ŋuan ni lat kɛ thi̱n, activity ti ŋuan lat kɛ kɛ rɛydɛ. Nɛy ti ŋuan kä area ni kɔn gɔɔy jɛn area ni cie ŋut kɛ gɔɔy cie jɛn. There is a thing going on. Mi ci kɛn cut bi go̱o̱n ɛnɛ, you know, they choose peace. That is what we want in South Sudan. We want peace in South Sudan. And I want this government to put their hand out from this situation. Mi kɛn kɛ nɛy ti̱i̱t ti kä social media wi̱i̱ ni nɛy diaal kɛ Bol Mel yesterday. Ɛ ɣöö ci kɛ Bol Mel woc. And then ca woc, so what? Ey, ɛ tämɛ i̱ tëëkɛ diëli ti ya ka̱t ɛ kɛn Arab. Mëë ci kɔn te kɛn Arab ci kɔn tëk. Ɛ yɛn ɛ ya ki̱n wi̱cdɛ lɛ ben ŋɔ̱ɔ̱th ɔ jɛ. Wurɛ jɛ ni wee kɔk ni na, wee kɔk ni na, wee go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ, i̱ bɛ Palestinian i̱ bɛ kɛ nuŋ kä South Sudan. Ala ɣöö cikɛ refugees, they come out to stay. Ɛ jɛn dee yɛn a par wiee kɛ mɛn wuk kuɔny pan. Ɛ mɛ ca lat ɛn weri mɛ cɛ ni Bol Mel kɛ one day. Ɛ ca na cu wä näk. Mi cɛ ji̱ kɛ wä kumɛ ɣöö cɛ pɛl mɛ lät ɛmɔ dɔ̱ŋ cɛ bi päl bä du. But kä mi ɛ kumɛ mɛ guic ɛ ko̱n ɛnɛ na kɛ nɛɛkä kɛ ɣöö thilɛ a li ci kɛn kumɛ go̱r kɛ kumɛ. They don't need any ŋa̱di. Thilɛ kumɛ mi ko̱r kɛnɛ kä kumɛ. They just fighting for their rights. Ci ni bä la this time. And then bä la cɛ gɔr nɛnɛ mi wä cɛ lar nɛnɛ i̱ welcome to Akobo. I̱ mi lead ni ŋä kɛ wä nɛnɛ I support the government. Let it be. It's because you know what? Ci kɔn bä go̱r dur kɔn kɛn diɛl kɛn Nuɛri bakɛ destroy. Si mi ci tuɔk kä Nasir, si mi ci tuɔk kä Pangak. Ca kɔn damage. But mi det kɛn ka̱a̱cni ciɛ sometime nanɛ ruac thop piɛr guamɛ. But mi ta̱a̱ rɛydiɛn kɛn jur tɔ̱diɛn tini ti jur kɔ̱kiɛn tini ta̱a̱ kɛ language dee mi ŋa̱c. I cannot sit down and let you insulted my own community and being okay with it. No, I don't do it. Ciɛ parɛ inyɛ yini i la wänɛnɛ i mi ca la̱t di duer ciɛ jiɛ mi, you cannot get it from me. This is a reality. Ɔ nyɛ yin mëëdan yukɛ rɔ nɔ mäni lia̱a̱ nyima. Ɛ mëëdan i̱ yuk mëë nyimɔɔr thil i̱ ci wä cuɔ̱ŋ kɛl kɛ White Army. Yes, she's my sister. I did what I did. But mi bek kä community ɛ kɔ dhɔra destroy. Bä cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ciɛ mari. Ɛ jɛn ɣöö ciɛ bä ben kuɔk i̱ lar ɣöö i̱ mi ca la̱t i̱ youth mi ciɛ duer mi duer ɛ wä ni kɛn kɛn youth kɔn pan ɛ ka̱n kä kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ nhiam. And then I will say that what they did was wrong because we are neighbor. We have to keep peace between us. But they did it because they see kan kɔn kan Nuɛri ci ka vulnerable. Ti ci ka thɛ power now kan nɛy ti cuali ka jiuk ti. Because ca ka juɔc ca ka displace the government. Now bi nɛ wä kɛn wä come by force by fire. No. Youth thilɛ kumɛ mi go̱o̱r kɛn kä Kiir. Mi di nina ɛ dollar ɛ wuɔc kɛ yɛ ɛ dollar bäni vuŋ mäni ŋuŋ bä wä. Cɛ nyimar ci dee lɛl my brother ci ji̱n mäni wu kuɔny dollar dollar cɛ ŋu lɛl. Dollar kɛn bä raar i̱ bɛ kɔn dollar thi i̱ wiɛ bän thöp. You have to know what is going on. Not everything mi ci kɛn jɛ ji̱ kumɛ ci kɛn rɔ involved in this. Ko gɔr ko kɛn ji̱ da̱a̱ wec bikɛ liɛŋ ji̱ thiet ca lo̱k kɛ dämɛ tɔt ko dämɛ wac ŋa̱c i̱ wä nɛnɛ government i̱ cɛ rɔ distant. Bi na rɔ luɔth. Kualɛ kac ni ku panɛ kuayɛ dee jiök a buk iŋu wi̱i̱ yɛn lɛ yɛn yua cɔl ikum. Thilɛ ɣöö bia rɔ jek ala yɛn kɛ ɣöö bia ko̱run bia tɛr. Ni kɛn jek mɔ kɛ run kɛn ŋɔk lual yak muɔk ɣöö ben bikɛ ben bikɛ ben kɛl kɛ kum mɛ cikɛ jek ɣöö bikɛ ben kɛl kɛ kum. They cannot come like themselves. But for sure kumɛ stay out from this. Mi go̱o̱ri peace kuec cual i̱ South Sudan. Mi ji̱ da̱a̱ wec ni kärɔ kɛn kärɔ ni mi wä kɛn a ŋa̱c ku wä dɛ nɛ lɛnda mɛ cieŋ nɛ kɛ nɛ ti kɛ kɔn nɛ bo̱ri, we don't need to do this. And then banɛ tekɛ mal wi̱c. Have a good evening. Ciɛ mara wa ci gat ɛ ben cɛ thuɔ̱k ci gat ɛ luny jɔk cɛ lɛ ben wä guamɛ then bi nyaat wä lät bä. I have to go. Have a good evening.